Fel gwlad, mae bwyd yn holl bwysig i ni. Boed yn gawl neu'n sglodion wedi orchuddio saws cyrri, mae ein hanes bwyd yn dweud stori o bwy ydym ni fel cenedl. Hyd a lled Cymru, mae casgliadau cain ein harchifau yn cuddio gwledd o ryseitiau hanesyddol. Mae treftadaeth bwyd yn bwysig iawn i ni, oherwydd mae e'n dweud llawer wrtho ni am y bobl, amdano ni fel Cymru. Mae dilyn ac olrhain ein hanes trwy'r canrifoedd yn dweud llawer o ran sut mae bwyd a byta wedi newid. Food connects us to our community, food connects us to our families. Food provides a link with where we've come from. Nid ond dathlu treftadaeth bwyd y gorffennol mo hwn. I gogyddion ar y brig megis Bryn Williams, mae'r dreftadaeth gyfoethog yma yn ysbrydoli bwydlennu'r dyfodol hefyd. I think what's very important that we understand where recipes have come from. To go forward, you have to look backwards. So when we're looking backwards, these recipes are not there. How do we push the boundaries to go forward? That's why it's so important that we still have these recipes now, because it's been logged and registered in an archive. Felly mae'n hanfodol bwysig bod diwrnodau fel hyn megis dod a'ch hen reseitiau i'r archifdy fel bod nhw'n gallu cadw nhw ar gyfer cenhedlaethau'r dyfodol yn bwysig iawn. Os nad ni'n cadw nhw heddi, dos gyda ni ddim byd wedyn ar gyfer ymchwilwyr y dyfodol. Felly, os hoffech gael flas ar hanes fwydydd Cymreig, piciwch i mewn i'ch archif lleol am ychydig o ysbrydoliaeth.